Lalu ini ayamnya udah pada bangun nih. Ini di pukul 3 malam ya. Nah, penampakan ayam-ayam di usia 15 hari nih. Nah, kayak mana pertumbuhannya nih bagi senior-senior yang udah lama di broiler nih? Apakah stabil apa enggak nih? Di usia 15 hari segini nih. Ini sekitaran 6 7 on lah. Nah, ini penampakannya. Oke. Siap, izin senior koreksinya.